Bekkunore ju ju, patturu turu. Te iyen olode Pansuri Santibor Aronno Kutir, Hangrasuri. Te ei je olode first time olode elong mui. Te ecche belle olode idu ami berelli, ei olode iyen elaka, ei Pansuri iyen. Te olode dol. Ei sigon sigon sitti sogun agon. Ei sigon sigon sitti so. Te ei iyan, ibe olode Pansuri hiyongo getto ibe. Mui judi zoom guri deyang, ei ibe Pansuri getto. Ei, ibe Pansuri te first time olode ecchonge mui ibe. Ibe, na, Ramachettun ecche, ei eso, dol. Te ami ikke somebongoi, mui tomare sidu degem. Ei yo. Ei ye, uban olode iyegan. Mone hoi, ei bujon sala sekken obo. Mui judi ittun diyang, ei je. Mui aro mui ikke olode sommongi, ma some somai bidirettun olode diyangor, picchendi jibe degor sibe getto, ma bidirettun, thik age? Ei so. Ei getto ibe, te iyen elakan. Te iyen ekkan bujon sala obo, hall room-o dokken guri, dangor lamba guri. Ei. Te first time olode ejana ai. Te henjang lakke obosso hoi pariba. Hub ekkan dol santipurno sagala. Niribili. Ei Santipur Aronno Kutir Kagrasuri. Te ibot bego dangor bo Buddho protibimbo. Ei, te jehetu first time olode ecche, mui sriti ijebe thoi dongor. Ar ubano olode dol ekkan iyang. Ei. Udona udile. Te jai hok, iyen olode first time ecchong mui, jehetu olode mui sriti hisebe iyeni olode rage dongor, so tumi. Ei ibe olode Upogupto Bhante protibimbo. Ei so ibe. Ei dibe di hunondi dibe olode sap agon, te pani sap, te pani age bidire. Mui judi aro mujungottun degang, one mane biret ekkan ei area. Iyot bhante agon, ei Buddho murti bo ibe. Dangor ekko Buddho murti. Ei, dol. Oi ye, mane ek ekko dolottun dol protibimbo bo. Te no smoking, dhumpan nished. Ugurendi sanan. Ei so. Ejon. Ejo. Ejo. Te iyen kutiran, o? Kutiran. Te ami mone hoi indittun ei ai, ami aro indi jebongoi, indi guri hoito jei pare, maybe. Mane hub ekkan niribili ekkan hi nang hoi, weather, poribesh ubot. Iyot te iyot olode dangor bhante thai. Iben dangor bhante thai ei building anot. Ei mane hub sip buje gom lage oi. Te dangor ekkan jaga. Okay. Dangor ekkan jaga. Jai hok, mui tomare just ekkan hi nang hoi, degeballe ekkan sriti hisebe ragei di dim. Ei, te jodi hille ja oi, hono din eja oi nai, hono mane udis nei. Ei je, te iyot dangor bhante thebo, ei to tare ami latteo pari ba noyo pari. Ei joror karone bek pek tek oi jeyegoi. Te ibe olode getto. Te elakaban ja mane berelong, mane ekdine do jehetu belle belle ecche, ar sehetu olode bekkan degana possible noi, karon belle belle oi jalloi. Ei te iyot ami olode hiju capture lobong, sobi udong, sobi udeyo dai. Te iyottun back guribong aja gorong. Okay. Te iyot ei aro mujungottun degangoi. Di hittendi dibe phul. Te hiju notice agey. Oi.